Ndakulandira nokondedwa ku video imeneyi mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, amene ndi Mulungu woyera, Mulungu olungama opanda chodetsa china chilichonse. Ndi Mulungu amene akufuna inu ndi ine tikhale oyera wolungama opanda chodetsa, monga Yesu ali woyera wolungama opanda chodetsa. Okondedwa, dzina lake litamandike. Zikomo Ambuye wathu Yesu Khristu chifukwa cha mphatso ya moyo thanzi, komanso makamaka zikomo chifukwa cha mphatso ya Mzimu Woyera amene akuyesesa kutithandiza ife kuti tikhale oyera komanso olungama. Okondedwa, ndikulandireni ngati muli woyamba, makamaka ndineyo kuti ngati kali koyamba kuti inu musegule video imeneyi kuzera ku account imeneyi kapena kuzera ku channel chimenechi. Ndikulandireni in a special way mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse. Ine ndi mtumiki wa Ambuye prophet Uthenga, amene ndimatumikira kuchokera ku utumiki otchedwa The Will of God Ministries. Ndipo mu video imeneyi ndikhala ndikupereka uthenga omwe ukupita kwa Honorable Richard Chimwendo Banda, omwe ali MP wa MCP komanso Secretary General wa MCP, yemwe akuchitira kampeni the current president Dr. Lazarus Chakwera ndi cholinga choti asankhidwenso kachiwiri pa mpando wa president mu zisankho zikubwerazi pa 16 September 2025. Ndipo uthengawu ukupita kwa iwo a Honorable Richard Chimwendo Banda chifukwa cha kampeni yawo yomwe akuchitira a president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Ambuye Yesu Khristu akufuna uthenga umene ufike kwa Honorable Richard Chimwendo Banda zokhuzana ndi kampeni yawo yomwe akuchitira the current president Dr. Lazarus Chakwera. Okondedwa, ine ndi mtumiki chabe, ndipo ndimapereka uthenga wina uliwonse omwe Ambuye wathu Yesu Khristu andipasa. Ndipo uthenga unimopereka mmene ndaulandira, osachosera osaonjezera, koma ndimangothandiza yemwe akuyenera kulandira uthengawo kuti amve uthengawo bwino lomwe pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Ndikutanthauza kumuwunikira munthuyo kapena anthu omwe akuyenera kulandira uthengawo pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Choncho kumapeto kwake ndikhala ndikusanthula mawu a Mulungu kuti Honorable Richard Chimwendo Banda komanso Amalawi onse amve chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu. Uthengawu sindimangoupereka ndi cholinga chokuti anthu angokhala ngati akuonera filimu kapena akuonera some sort of entertainment movie kapena sport. Ayi, uwu ndi uthenga ochokera kwa Mulungu. Choncho Amalawi ayenera kuphunzira chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu ndi cholinga choti athe kukhwima mchikhristu chawo poziwa mawu a Mulungu, kuti choncho athe kumvesesa uthenga kapena uneneri ochokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Okondedwa, tingopemphera kuikiza video imeneyi m'manja mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tipemphere. Mulungu Atate wamphamvu zonse, dzina lanu ndi Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu amene munalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu woyera wolungama, Mulungu opanda chodetsa, Mulungu amene mufuna ife kuti tikhale oyera wolungama monga inunso muli oyera komanso wolungama. Tikhululukireni mphulupulu zathu, chosani machimo athu onse, sisani Mzimu wanu woyera atithandize kukhala oyera komanso olungama, tisakhale ndi chimo lina lililonse m'moyo mwathu. Wokondedwa, mudziwe kuti Mulungu wathu ndi woyera, Mulungu wathu ndi wolungama. Tiyeni tonse tipereke mitima yathu kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kuti atiyerese, afafanize machimo onse kuti tikhale oyera, tikhale olungama. Ndikupemphani Yehova musisenze mwanu woyera atithandize ife kukhala oyera, kukhala olungama, tikhale olungama, tikhale oyera monga Yobu, monga Daniele, monga ndithudi Nowa, monga inu mwini wake Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikupemphani video imene itetezeni kuti malingaliro wonse a Satana asafike m'maganizo mwa anthu omvera video imene, onera video imene ndi cholinga choti apereke matanthauzo onyasa, matanthauzo oyipa omwe angapangise iwo kuchimwirani inu m'maganizo komanso m'malankhulidwe. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse, ndikupemphera ndi video imene ikutidwe ndi mwazi wanu inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo pemphero limene ndalipereka kwa inu Yehova
tate wathu. Amen. Okondedwa, uthenga unaulandira mchizungu ndendu upereka mchizungu in the first place, kenako ndikupanga translate mchichewa. Ambuye Yesu Kristo amandipasa mauthenga kapena mauneneri both in English komanso chichewa. So this time around dzulo pa 25 of August 2025 ndipo mwinalandira uthenga umenewo, koma unali mu English. Ndiloleni ndiuwerenge in English mmene unalili, then ndiupanga translate into chichewa ndithudi. So khalani pompo omwe makonda uthenga wa mchichewa kapena mauneneri a mchichewa. So the Lord spoke to me on 25th of August 2025, and the message itself is going out to Honorable Richard Chimwendo Banda. And the Lord told me to tell this message to Honorable Richard Chimwendo Banda in public as well. So the message is this: Honorable Richard Chimwendo Banda, the Lord is telling you he said, just concentrate on your constituency for your member of parliament ticket. The Lord said, I'm repeating, just concentrate on your constituency for your member of parliament ticket. I'm repeating for the third time. The Lord said, just concentrate on your constituency for your member of parliament ticket. Now, the question is, what did the Lord mean here? What did the Lord mean here? The Lord meant this: your current efforts in campaigning for the President, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, for him to be re-elected in the 16th September 2025 presidential elections, are a waste of time. Instead, concentrate on your member of parliament ticket at your constituency. That's what the Lord meant. It might be difficult for you to understand what the Lord meant. So the Holy Spirit interpreted to me the message and helped me to understand the message clearly, precisely, with precision, so that I should help you to understand that message. So I'll help you to understand that message, Honorable Richard Chimwendo Banda. The Lord meant this: your current efforts in campaigning for the current president, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, for him to be re-elected as the next president of this country in the 16th September 2025 elections, those current efforts are a waste of time. Those efforts that you are taking in making sure that the current president is re-elected on 16th September 2025 in the presidential elections, those efforts are a waste of time. The Lord is saying you are wasting your time. Go to your constituency and concentrate on your ticket as a member of parliament to be re-elected. The Lord is saying it's a waste of time. Concentrate on your constituency for your re-election as a member of parliament. So the question again is, why is it a waste of time? For many that have been following the prophecies that the Lord has been giving me from 2024 regarding this forthcoming 16th September 2025 elections, they have understood already that the Lord had made up his mind and had chosen Professor Peter Mutharika to become the next president of this country on 16th September 2025 elections. And the Lord told me, and I delivered that message to the public, that he is literally picking Professor Peter Mutharika and bringing him back to Kamuzu Palace, the same way he did with President Trump, who was the former president and now is the current president of America. He also handpicked President Trump. He brought him back to the White House. And nobody in America stopped his
second term after a 5-year period of break. So the same thing is happening in this country on 16th September 2025. Because God himself, the same way he did with President Trump, is doing it with the former president Arthur Peter Mutharika in this country. The Lord said nobody will stop him. Nobody will stop God Almighty. No one can do anything to stop God Almighty from fulfilling his plan of bringing Professor Arthur Peter Mutharika back to Kamuzu Palace. So, the Lord wants me to tell Honorable Richard Chimwendo Banda that any effort that he is undertaking, he is taking in campaigning for the current president to be re-elected, that effort is a waste of time. That effort will be unsuccessful because all his efforts are against God Almighty, are against the plans of God, are against the choice of God, are against the will of God. So, Honorable Richard Chimwendo Banda, and all your efforts, just know you are fighting against God. You are fighting against God Almighty. You are fighting against the will of God. So you'll be unsuccessful. You are chasing the wind. You are fighting against the wall. You won't be successful. So the Lord wants me to tell you, to say, concentrate on your member of parliament ticket at your constituency, because you are wasting your time. So I'll read now the word of God for you to understand, Honorable. Let us read the book of Acts of Apostles, chapter 5, verse 33 to 39. When they heard this, they were furious and plotted to kill them, the apostles. When they heard this, they were furious and plotted to kill them, in brackets, the apostles. Verse 34. Then one in the council stood, a Pharisee named Gamaliel, a teacher of the law, held in respect by all the people, and commanded them to put the apostles outside for a little while. Verse 35. And he said to them, Men of Israel, take heed to yourselves what you intend to do regarding these men. Verse 36. For some time ago, Theodas rose up, claiming to be somebody. A number of men, about 400, joined him. He was slain, and all who obeyed him were scattered and came to nothing. Verse 37. After this man, Judas of Galilee rose up in the days of the census and drew away many people after him. He also perished, and all who obeyed him were dispersed. Verse 38. And now I say to you, keep away from these men and let them alone. For if this plan or this work is of men, it will come to nothing. Verse 39, which is very important. But if it is of God, you cannot overthrow it, lest you even be found to fight against God. So verse 39 is the one that I want Honorable Richard Chimwendo Banda and every viewer to understand. But if it is of God, you cannot overthrow it, lest you even be found to fight against God. So the Lord God Almighty wants me to deliver this message to Honorable Richard Chimwendo Banda and to help him understand that every campaign, every tool, every weapon of campaign that is aimed at fighting the victory of Professor Arthur Peter Mutharika, that weapon, that tool of campaign is a weapon or a tool that will be unsuccessful, and that is a waste of time. Why? Because no one will overthrow the plans of God. God has decreed, God has declared
that Professor Arthur Peter Mutharika will be the next president in these coming elections. He will be declared victorious. He will be the next president of this country. So, every effort, every tool, every weapon that you, Honorable Richard Chimwendo Banda, is using to fight against the victory of Professor Arthur Peter Mutharika, that tool, that weapon is aimed at overthrowing the plans of God, is aimed at overthrowing the will of God, is aimed at altering the decision or the plans of God. And just know that you are fighting against God himself. You are not fighting against Professor Arthur Peter Mutharika, you are fighting against God himself. Verse 39 says, but if it is of God, you cannot overthrow it. You cannot overthrow it, lest you even be found to fight against God. So the Lord wants me to help you to understand, Honorable Richard Chimwendo Banda, that you are fighting against God. You are not fighting against Professor Arthur Peter Mutharika. You are fighting against God. Can't you see that no matter how much you try, Professor Arthur Peter Mutharika is gaining momentum and more momentum, more support and more support. The more you try to campaign against him, is the more he looks healthy. It's the more he looks lively. It's the more things are going his way. Can't you see that you are fighting against God? The Lord wanted me to teach you that, or to help you understand. So the Lord is saying, concentrate on your constituency for your re-election as Member of Parliament. But as regards helping the current president to be re-elected in the forthcoming 16th September 2025 election, the Lord says, the Lord Jesus Christ, God Almighty, is saying, you are wasting your time. You are wasting your time. You are wasting your time. You cannot overthrow the plans of God. So kwanza nga umwe makonda chichewa ndiwerenga uthengawu chichewa ndi utanthauzira chichewa tiwerengaso malembo mchichewa kuti mumvesese. Ambuye Yesu Khristu anandipasa uthenga uzulo pa 25 August 2025 kuti ndiupereke kwa Honorable Richard Chimwendo Banda, olemekezeka Richard Chimwendo Banda, omwe ali phungu wa MCP komanso mlembi wamkulu wa chipani cha MCP, ndipo akupangira kampeni a president Dr. Lazarus Chakwera kuti asankhidwenso kachiwiri pa zisankho zokubwera pa 16 September 2025. Ndipo Ambuye Yesu Khristu anati ndipereka uthenga kwa Honorable Richard Chimwendo Banda kuti apange concentrate, apereke nthawi yawo, maganizo awo kudera kwawo, alimbikire kampeni ya kudera kwawo, ndicho linga chokuti iwo wa Richard Chimwendo Banda asankhidwenso ngati MP. Ambuye Yesu Khristu anati ndapase uthengawo olemekezeka Richard Chimwendo Banda kuti apereke nthawi yawo, mphamvu zawo, alimbikire kudera kwawoko, ndicho linga chokuti asankhidwenso ngati phungu wa dera lawo. Ndikuyesesa kuti mumvesese okondedwa. Olemekezeka Richard Chimwendo Banda, limbikirani kudera kwanuko, kudera lanu lomwe mukuyimira ngati phungu, ndicho linga chokuti musankhidwenso ngati phungu wa dera lanu. Ndi uthenga omwe Ambuye Yesu Khristu anati ndikupaseni. Akutanthauzanji kapena matanthauzanji Ambuye Yesu Khristu? Ambuye Yesu Khristu akunena kuti kapena neutera matanthauza chonje, inuyo kulimbikira kwanu kuchitira kampeni a president
omwe ali pano Dr. Lazarus Makatha Chakwera kuti asankhidwenso kachiwiri muzisankho zobwerazi, akuti kulimbikira kwanu kumene koko nkopanda ntchito, kulimbikira kwanu kumene koko sikupindula, kulimbikira kumene koko sikuphula kalikonse. M'malo mwake mupite mukalimbikire ku constituency kwanuko kuti muineso zisankho zikubwerazi monga ngati phungu woyimirira dera lanulo ku nyumba ya malamulo. Chifukwa chani Ambuye wathu Yesu Khristu akunena kuti kulimbikira kwanu kuchitira kampeni a president panopa kuti awineso zisankho zobwerazi kachiwiri sikuphula kanthu? Chifukwa chani kulimbika kwanuko sikuphula kanthu, ndikutayisa nthawi? Chifukwa chani Ambuye Yesu Khristu akutero kuti sikuphula kanthu? Chifukwa chokuti Mulungu wamphamvu zonse anapanga kale chiganizo, ndipo anandiwuza Mulungu wamphamvu zonse kuti palibe yemwe angasinthe chiganizo chake chomwe iye adachita chobwezeresa a profesa asapita muthalika pa mpando wa president muzisankho zokubwerazi. Akumbwezeresa ndi iyeyo Mulungu wamphamvu zonse pa mpando mmenewo. Mwina enanu kuphatikiza Honorable olemekezera Richard Chimwendo Banda sibundandisate pamene ndakhala ndikupereka mauneneri ochokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kuchokera 2024 kufikira chaka chino cha 2025 okhuzana ndi zisankho zokubwerazi. Ndikuthandizeni olemekezeka kuti mumvesese. Ambuye Yesu Khristu wakhala kundiwuza kuti ndiwuze mtundu wa Malawi kuti zisankho zokubwerazi ndi iyeyo yemwe atambwezerese profesa asapita muthalika pa mpando wa president. Ndipo ananena kuti palibe chomwe wina aliyense angachite, State House palibe chomwe ingachite, MPC palibe chomwe ingachite, kandi a former president a Dr. Joyce Banda palibe chomwe angachite chomwe chingasinthe zosatira za zisankho zokubwerazi. Zithera kumozi basi, zithera komwe iyeyo mwini wake Mulungu wamphamvu zonse olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu woyera, Mulungu wolungama, zomwe iyeyo akufuna ndiko kuti profesa asapita muthalika abwerere pa mpando wa president, monga mmene anabwezeresera president wakale a Donald Trump wa America kukhala president wa America kachiwiri patadusaso zaka 5 zopuma atachosedwa pa mpando. Zomwezo zichitikanso m'Malawi muno. Nde Ambuye wathu Yesu Khristu afuna kuti ndikuphunzitseni komanso ndikuwunikireni olemekezeka a Honorable Richard Chimwendo Banda kuti mphamvu zanu zonse, kulimbika kwanu konse komwe mukuyesesa kuti a president Dr. Lazarus Makatha Chakwera asankhidwenso kachiwiri pa mpando wa president m'Malawi muno sikuphula kanthu. Akuti mukuzivuta, mukutaya nthawi yanu chifukwa sikuphula kanthu. Ndeso kuphula kanthu chifukwa chani? Chifukwa chokuti iyeyo Mulungu wamphamvu zonse ndi yemwe akupanga zonse zothekera kuti profesa asapita muthalika abwerere pa mpando wa president. Taonani, mukuti mukachita ichi ndi mmene profesa akukondedwa, mukuti mukachita ichi ndi mmene anthu akukhamukira kwa profesa, mukuti mukalankhula izi ndi mmene akuonekabe kuti thanzi lake likubwera, mukuti mukalankhula izi ndi mmene akuonekabe kuti mphamvu zake zikubwera, mukuti mukatere ndi mmene akuonekabe kuti nzeru zikukanachulukira. Kodi simungathe kuzindikira kuti ndi Mulungu uyu kuti at the age of 85 Amalawi akunkondabe, Amalawi from nowhere akungoyamba kunkonda koopsa? Why? Ndi Mulungu akuchita zonsezi, ndi Mulungu wafuna kuti achite zonsezi, ndi Mulungu wafuna kuti achite zonsezi. Mwina ningowerenga mawu awa kuti mumvesese kena kuti tiwerenganso mawu achiwiri. Tingopita ku 1:2, tipite ku 1:2 mutu
mutu 12. Tuwerenge 1 mutu 12, mutu 12 osati 1 koma 1 Mafumu, 1 Mafumu mutu 12 ndiyamba in English, ndithudi 1 Kings chapter 12 verse 22 to 24. But the word of the God, all right, ndi chifukwa cha nthawi ndingowerenga mchichewa poti tadusa kale uthenga wathu wa mchizungu, ndiye ndingowerenga mchichewa poti tili mu gawo la chichewa la uthengawo. So 1 Mafumu mutu 12 verse 22 kufika 23. 1 Mafumu mutu 12 verse 22 kufika 24. Ndipo mawu a Mulungu anafika kwa Semaya mneneri wa Mulungu nati, verse 23, lankhula kwa Rehobowamu mwana wa Solomoni mfumu ya Yuda ndi kwa nyumba yonse ya Yuda ndi Benjamini ndi kwa anthu otsalawo nuti, verse 24, Yehova atero, musamuka ndipo musakayambane ndi abale anu ana Israeli. Bwererani yense ku nyumba kwake, popeza chinthuchi chachokera kwa ine. Ndipo iwo anamvera mawu a Yehova natembenuka nabwerera monga mwa mawu a Yehova. Okondedwa, muziwe kuti chinthu ichi chokuti Profesa Arthur Peter Mutharika abwerere pa mpando wa president chachokera kwa Mulungu. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akufuna mmene anamuuzira mfumu Rehobowamu kuti musapita ukamenya nkhondo ndi abale anu ana Israeli, chifukwa chokuti chinthu ichi chachokera kwa ine, chinthu ichi chachokera kwa ine, kugawanisa kwa ufumuku kwachokera kwa ine. Ambuye Yesu Khristu akufuna chimozimozi ndiphunzise Honorable Richard Chimwendo Banda, olemekezeka Richard Chimwendo Banda ndi nonse amalawi omwe mukumvera kuti ndi Mulungu yemwe afuna kuti Profesa Arthur Peter Mutharika abwerere pa mpando. Choncho chinthuchi chikuchokera kwa iyeyo. Kuyimaso pa tikiti kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kukuchokera kwa iyeyo. Ndipo kusankhidwaso kwa iyeyo zisankho zikubwera zikuchokera kwa iyeyo. Ndi Mulungu wamphamvu zonse mene anachitira chonse chothekera kuti ufumu wa Israeli ugawanike pawiri, kuti Rehobowamu azilamulira mitundu iwiri, Yuda ndi Benjamin, komanso kuti 10 tribes ya Israeli, mitundu 10 ya Israeli ikhalenso dziko lina paokha. Chimozimozi Mulungu wamphamvu zonse ndi zomwezonso zomwe akuchita mchaka chino m'Malawi muno. Ndi olemekezeka Honorable Richard Chimwendo Banda, verse 24 ndi yani, Yehova atero, musamuka ndipo musakayambane ndi abale anu a Israeli. Bwererani yense ku nyumba kwake, popeza chinthuchi chachokera kwa ine, popeza chinthuchi chachokera kwa Mulungu wamphamvu zonse. Chabwino, tiwerenge mawu a Mulungu omaliza buku la Machitidwe atumwi mutu 5 verse 33 kufika 39. Verse 33 kufika 39. Ati koma mmene anamva iwo analaswa mtima nafuna kuwapha, koma ananyamukapo wina pabwalo la akulu, ndiye Mfarisi dzina lake Gamalieli, mphunzitsi wa chilamulo wochitidwa ulemu ndi anthu onse, nalamula kuti atumwiwo akhale kunja pang'ono. Verse 35. Ndipo anati kwa iwo, amuna inu a Israeli, kadzichenjerani nokha za anthu awa chimene muti muachitire. Pakuti asanafike masiku ano anauka Teudasi nanena kuti ali mkanthu iye mwini,
amene anthu anaphatikana naye chiwerengero chawo ngati 400 ndiye anaphedwa, ndi onse amene anamvera iye anamwazika napita pachabe. Verse 37, atapita amenewo anauka Yudasi wa ku Galileya masiku akulembedwa nakopa anthu amsate. Iyeyonso anawonongeka ndi onse amene anamvera iye anabalalitsidwa. Verse 38, ndipo tsopano ndinena ndi inu, lekani anthu amenewa nimuwalole akhale, pakuti ngati uphungu umene kapena ntchito iyi ichokera kwa anthu idzapasuka. Verse 39 yomwe ili yofunika, koma ngati ichokera kwa Mulungu simungathe kuwapasula, kuti kapena mungapezeke otsutsana ndi Mulungu. Ndiwerenganso mavesi awiri awa, verse 38 and 39. Ndipo tsopano ndinena ndi inu, lekani anthu amenewa nimuwalole akhale, pakuti ngati uphungu umene kapena ntchito iyi ichokera kwa anthu idzapasuka. Verse 39, koma ngati ichokera kwa Mulungu simungathe kuwapasula, kuti kapena mungapezeke otsutsana ndi Mulungu. Wolemekezeka Richard Chimwendo Banda, uthenga ndi wokuti lekani zonse zomwe mukuchita kuti mugwetse Profesa Wopita Muthalika. Ambuye Yesu Khristu akuti pitani constituency kwanu, kalimbikeni kumeneko kuti musankhidwenso. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti chinthu ichi chikuchokera kwa Mulungu. Profesa Wopita Muthalika wasankhidwa ndi Mulungu, ndipo china chilichonse chomwe mukuchita kulimbika kuti asasankhidwe pa mpando wa president, chimenecho muziwe kuti mukuchita motsutsana ndi Mulungu wamphamvu zonse. Ndipo simukumenyana ndi Profesa Wopita Muthalika, mukumenyana ndi Mulungu wamphamvu zonse, mukutsutsana ndi Mulungu wamphamvu zonse. Verse 39 akuti, koma ngati ichokera kwa Mulungu simungathe kuwapasula, kuti kapena mungapezeke otsutsana ndi Mulungu. So Ambuye wathu Yesu Khristu akuti mudziwe kuti kampeni yanu yoti mugwetse ndipo mugonjese Profesa Wopita Muthalika kuti asasankhidwenso kachiwiri muzisankho zikubwerazi, zimenezozo zonsezo zikutsutsana ndi iyeyo mwini wake Mulungu, chifukwa Mulunguyo wachikhazikitsa kale ndipo akuchita chilichonse chothekera kuti asankhidwenso. Choncho mukungotsutsana ndi Mulungu, mukungolimbana ndi Mulungu. Ndi Ambuye Yesu Khristu akuti kutsutsana ndi Mulungu kumeneko, kulimbana ndi Mulungu kumeneko sikuphula kena kalikonse, mukungozitayisa nthawi. Choncho Ambuye Yesu Khristu akuti ndikulangizeni kuti mupite ku constituency kwanu, mukalimbikire ku constituency kwanu, kudera kwanuko, kuti musankhidwenso ngati phungu wa dera lanu. Koma kupangira kampeni a president kuti musankhidwenso, kuti asankhidwenso kachiwiri pa mpando wa president, ma efforts anu amenewo, kulimbika kwanu umeneko, Ambuye Yesu Khristu akuti sikuphula kanthu, chifukwa mukulimbana ndi iyeyo, yemwe wayima kuseli kwa Profesa Wopita Muthalika. Mulungu akudaliseni, Mulungu akusogolereni. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu mumvesese uthenga ndi kuchita chifuniro chake. Amen.